Ungazithi umbani lo uthi yini lapha esibhedlela? UDokotela Tau Sithole, practice lapha esibhedlela eSt eBrunapeg branch. Siyezwa ke indaba yabantwana abazithwala bebancane lapha, ungathini ke dokotela, kunjani kuwe la? Hayi lapho siyawuthola abantwana under-age, under-16 abakhabuyabele ama-pregnancies, especially during i-time ye-COVID lapha yangani yaqansa kakhulu. Khathesi ukuthi sidatha ukuthi labadala abakhansi labo sebekuba khona, but we are still getting ama-cases abantwana abancane abazithwalayo. Kambe nxa ukhangelona ngokwakho njengodokotela ubona ngani kwenziwa kuyini bebancane kanjalo? Abafundi yini abantwana? Abantwana bayafunda. Iningi labo abanye nxa ukhuluma labo abafuni ukuveza amazwi ukuthi babetshelwa ngabadala ukuthi bengakhulumi ngoba indaba lesiyazi ukuthi iyabophisa. But isikhathi esiningi abanye athola ukuthi vele bona bebodwa abancane abamithissana bona esikhathini futhi kukhona labadala abayenza njalo. Ikakhulu lapha bekuhlangene both abantwana abancane labadala bekuhlangene but under-age abangazi. Nxa ukhangeleke abantu laba kawuhambiseke emapholiseni, into ngakhona velaza emapholiseni afika yalo ukhuluma. Udube ukuthi thina ukhana khathesi ku-health asivunyelwa ukuthi siye isireport. Ungasothiwa usungenele endaweni ukuchasisela lokhu ukhansela abadala kuyiba ufana behambe bona labathula abahambisi lokhuze yini indaba le emapholiseni. Akukusho dokotela ngoba abantwana ikakhulu umhlubulo wendaba, abantwana abazali babe ngahlali labo isikhathi baseGoli, abanye bayasebenza kwamanye amazwe. Kambe ngathi labo kuyayenza khona kube njalo? Ya ngapha kuyangenela ngoba khonokho sisho i-majority yangapha vele abazali abaseGoli basebotswana babuya ngamakhefu. So isikhathi esiningi umntwana uhlala ugogo, so vele umntwana nxa ehlala ugogo isikhathi esiningi bona abaqala ngomnyanzo wenyuzo ngoba ugogo ngokhule ngalala bona baphumayo kumbe vele nxa igogo ejele la uyali isikhathi esiningi sokubonayo. Indaba yomkhuhlane ke we-HIV yama-STIs kuba njani? Ukuthi kwesikhathi esiningi bona ukuthi bebuye abantwana babuya khathesi silama-partners asincedisayo enjengelethwa i-Dreams iyazama ukubancedisa ngokubakhuthaza ukuthi even nxa besenza njalo, even abakuthiwa ama-key populations nxa silapho bayancedisa even ama-condom leminye amaphilisi ukuthi ibe nama-infection. But hayi bona ukuthi bebuye straight esibhedlela sasingaba abakuthandi. Siyabonga dokotela.